Nihin ka phungchim duhmi hi kan chim set lo sinain tukum 2024 cu Baibal ca theihnak han ṭhang tuah usih tiah kha kan tlangtar si. Cucaah kan chim bal lomi zong a chim hau tiah ka ruah caah kaa tim. Biaceihtu kong ka chim tuah lai ka ti. Le biaceihtu mirang i judge timi khi ve in Greek holh in crisis an ti Lai holh cun biaceih kan ti a tawinak kan cun kan Bible ca chungah biaceih timi hi zeizat dah um te ka kawl ka hmuh ah hi zat zakhat dengmang Pathian vel ngeih ta ka kawl biaceih ti tluk in Pathian vel ngeih ti kha um lo cun ka kawl ṭhan i Pathian dawtnak ti ka kawl ṭhan i biaceih timi tluk in Pathian dawtnak ti a um hoi lo. Le cucaah cun Pathian vel ngeih le Pathian dawtnak nakin Bible ca nih a chim deuhmi cu biaceih ti a chim deuh. Le cucaah cun mahel ruah ṭha si ṭung tiah nihin hi kaa timhnak si. Biaceih hi judge timi biaceih hi minung nih kan thei duh set lo. Zeicahtiah kanmah kong mi an kan ceih zong kan duh lo. Cun midang kong va ceih zong khi Bible ca nih va ceih hlah a kan ti. Te ah tuci hmai i biaceihnak chuah hrim cu fawi lai lo, mualpho si. Le cucaah cun biaceih kan duh lomi biafang kha kan ton kan temi experience kan kan ṭih ngaimi kha Bible ca chungah tam lak te um ṭung. Cucaah cun ruah awk hrial awk a ṭhat ṭung lo ti hi ka ruat ngai. Bianabia Genesis chung hmatah Adam le Eva dum in chuak u ti a dawitu cu Pathian biaceihnak si. Noah chan ah tilik tlung seh, ti nawi chuak seh, buanchukcho tlung seh ti biaceihtu cu Pathian si hoi. Babel lungrual a um i holh dang tampi um seh ti a ceih zong cu Pathian a si. Pathian nih bia a ceihmi hi kan tuanbia a biapitnak lengmang ah a biapitnak lengmang Pathian nih bia a ceih. Israel mi hna nih Kanaan ram an kal lio ah Moses tlangpar a kai lio ah Moses a um ti lo ve an ti Aaron an nawl i siasal kan tuahpiak lo an ti cawlem a tuahpiak hna i Moses a ron tikah cawlem bia in Israel hmun a te hna tikah Pathian biaceihnak le si khati milem a biakmi kha thah an hau ti si. A thattu ho dan si anmah unau lila Levi mi nih thong tampi Israel mi an thah hna. A mui chia tuk. Sinain a biaceihtu cu hodah si? Pathian. A um lengmang um lengmang mang kha kha amah Aaron fapa pahnih Nadab le Abihu zong Pathian pekchanhnak sacrifice ningcang loin thil an tuah tikah an tlangbawi Aaron fapa pahnih cu an thi bak. Ho biaceih? Pathian. Israel mi hna nih Pathian biak lo in siasal tampi an biak caah biaceihtu cu hodah si? Chaklei ram Israel kha Assyria nih sal a zuat hna. Pathian biaceih. Thlanglei ram Judah mi kha Babylon nih a lak hna kum 70 Pathian biaceih. Pathian biaceih hi a um lengmang tikah a biapitnak lengmang a si tikah a sullam zoh a hau. Bia ceihmi hi zei ruang ah dah hitin bia ceih? Le kha biaceihnak kha biakam hlun lawng a si lo, biakam thar a ra hoi. Biakam thar ahcun van zoh hna lo, pakhat te ka van ti hmanh lai. Paul nih Thessalon sin ca kuat tikah zei ti? Judah mi hna ti. Pathian ngaih a chiattertu mi hna a ti. Anmah minung lila an hawikom kha ral an tuah hna ti. Bawipa Jesuh a thattu le profet a thattu mi hna, Judah mi hna. Kanmah zong Paul nih kanmah zong ah kan hremtu hna a ti. Atu cu Pathian thinhunnak nih khan a tlak hnawh hna ti um hoi. Pathian nih thimmi khat awk an si cu. Mah kha lila khat awk Pathian thinhunnak nih a tlak hnawh hna cu. Nihin ni zongah America ram zongah Israel duh lo in sanda an piahnak a hrihhram bik cu khuazei dah si ti ahcun Pathian fapa an thah caah mi thinlung a fak ngai rih. Mah khakha biachattu cu Pathian lengmang. Sihmanhsehlaw Baibal cathar a ummi zei dah si hoi ti ahcun mah kha biachahnak Pathian nih a ngeih zungzalmi kha Jesuh kut ah pek ti ra. Biaceihtu cu kan Baibal cathar ning ahcun Jesuh a pek. Baibal ca ka van rel hmanh lai. Johan a ngan panga. Kan Pa nih, kan Pa Pathian nih ahohmanh amah lawng bia ceih lo. A Fapa hi a kut chungah tling khitkhet tein biaceihnak nawl a pek ti Pathian nih biaceihtu dingah Jesuh a hlah a vei nawl a pek. Paul nih bia chimmi zei ti rih hoi? Mi sinah thawngṭha chim awk le amah cu Pathian nih a thimmi amah timi Jesuh kha mi sinah thawngṭha bia chim awk le amah cu Pathian nih a thimmi a nungmi he a thimi he biaceihtu si awkah nawl a pek ti um rih. A nungmi zong bia ceih hna, a thimi zong bia ceih hna ti dawk a si cu. Peter nih mah cu can a chim ve ko. Peter ngan kuat khatnak ngan ngan pali hme panga zei ti a thimi he a nungmi he bia ceihtu ding Bawipa hmai ah cun an chuak cio lai i bia ceih dih hna lai. Paul hmanh Paul hmanh nih a nunnak a sau cang i rian a ṭuan cang i zei ka zumhnak tlamtling tein ka le cang zumh ka zumhnak ka fel tein kaa dirpi cang atu cu ka nunnak a dih ko cang lai ti a ṭial tikah zeidah a chap? Laksawng sui le chin laksawng a ka petu ding cu hodah si tiah cun dinnak in biaceihtu bawi a ti. Bawi Jesuh Khrih kha. Dinnak in biaceihtu bawi nih nunnak sui le chin a ka pek lai. Nihin ni ah hin a bik in ka chim duhmi cu kan Bible ca thimmi chungah khan biaceihtu Jesuh a si lai biadok vawleicung a dongh tikah Matai ngan 25 a hme 31 in 46 chung kha ka rel dih lai lo. Tu le meheh ṭhen bantukin siangpahrang nih a ṭhen hna lai ti kha nan theih. Cun a ṭhen hna tikah vorhlei a ummi cu zei ti hna? Ra u, a ti. Vawlei ser ni thawkin thluachuahmi hna ra u. Ka pa nih nan nan cai a timhmi vancung pennak ah ra lut u. Pathian nih thluachuah pekmi hna, Pathian nih van le vawlei a ser lio ten aa tinhmi Pathian pennak chung ra lut u. Ra u a ti hna. Pathian thluachuahmi hna ra u. Khatlei a ummi hna cu zei ti? Kal u a ti. Rau ti lo. Kal u. Satan la vancungmi hna cai remhmi hremhmun ah khan kal u, kal ko u. Mah khakha mai chim ding kaa timh tikah hin ka thinlung a rit ngai. Zeicah ra u tiah lawmhmi hna caah cu kaa lawm nain kal ko u a timi hna caah khan ka thin a rit ngai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh nih vawlei dongh tikah kha bantuk ceih ding a si lai caah khan ruah hauh ṭung ka ti. Mah cu i a timi cu vorhlei ca sin a timi cu ka van rel hna le rau lo. Siangpahrang nih cun oh mah kha siangpahrang kha mi fapa a ti Bawi Jesuh Khrih kha siangpahrang in a ra lai. A vancungmi nih sunglawi ngai in an ratpi lai. A bawi ṭhutdan ah a ṭhu lai. Vawlei mi vialte hmai ah a fonh hna lai, a komh hna lai, a sawm hna lai. Bawi Jesuh Khrih kha siangpahrang in a ra lai, a vancungmi nih an zulh lai, a bawi ṭhutdan ah a ṭhu lai. Minung vialte a hmai an khomh dih hna lai. Mah cu hna hmai ahcun Bawi Jesuh nih a chim laimi cu hi hihi kaan chimh hna. Ka unau pakhat khat cungah zeitluk hmanh in a si a fak i nauta hmanh selaw nan tuahmi thil paoh hi ka cungah nan tuah a si. Kal ko u a timi hna sinah cun zei bia dah a chim? Hihi kaan chimh hna, misifak hramh nan duh hna lo. Nan duh hna lo paoh ah khan nan ka hramh duh lo a si. Fak ngai ka ti. Ca pakhat ka relmi ah America ram ah hin inn ngei lo homeless kum kum khat ah zeizat dah an um tiah cazin an chuah i a tlangpi in cun a ti 650,000 thong zaruk le thong 50 kum khat ah mah cu nak cu tlawm lo inn ngei lo hi inn ngei lo a ummi lampawng i aa kual komi hna ka zoh tikah khin kaa nuam bal lo. Atlanta kan um lio ah Khrihfabu Peach Baptist Church ah kan kan kal i Southern Baptist an si. Northern Baptist an um lo, hohmanh an um lo kan umnak ah cucaah Southern Baptist kum sarih kan i tel. Deacon sin a su ka tunmi cu Atlanta ah hin saulak te ka um cang. Inn ngei lo tam tuk ka hmuh hna i ka lung aa nuam lo. Zeicahdah Atlanta i Khrihfabu vialte i komzau in khah? Atlanta i inn ngei lo hi Khrihfabu pakhat nih pakhat cio tal cawm hna usih tiah bia kan khiah lo. Atlanta lawnglawng ah khin Khrihfabu bu 250 um cu. Bu khat nih inn ngei lo pakhat te tal la zau in cawm hna usih si kho lo maw ka ti. An ka lehmi cu zei in ti? Saya Stephen na hngalh lo caah si. Mah kha hna kha an sifah sawsawh si lo. Zu an ding, drugs an ei, zawtnak an ngei. Anmah i thimmi si an ka ti. Okay. Sihmanhsehlaw kei ka zoh nain ahcun zu an ding, drug an ei, anmah i thimmi sihmanhsehlaw inn ngei lo talnak saltannak bantuk an tla. Va tla ko hna seh kan ti lai maw siah. Zuan din cing na an ding ko nain rak an ei ko nain zawtnak an nei ko nain khatluk thuk i an tlak kha aho tal nih kan va chuah hna lai lo ma ti ruah hau. Bia kan ceih lai le ceih lai lo hi mah cu par hna cun a mu ti mi an lai dakaw. Le biaceihtu kong hi Bible ca a um tuning ka zoh ka start ka cawn tikah biaceihtu hi hodah an si tiah cun uknak nawl a ngeitu an si zungzal siangpahrang. Uknak nawl ngeitu nih bia an ceih. Biaceih khawhnak an ngei. Biaceih uknak nawl an ngei, biaceihnak nawl an ngei. Bia an chah ning tein tuah chuak dingah nawl an ngei hoi. Mirang holh in cun the power to rule, the power to judge, the power to execute a pathum an ngei Bible ca chungah. Bawi Jesuh Khrih thihnak in a thawh i van le vawlei ah nawlngeihnak vialte hi ka kut ah pek a si cang a ti tikah zei nawlngeihnak dah a si? Ka zumh ning ahcun Bawi Jesuh Khrih dah van ah vawlei ah nawlngeitu bik zeizong vialte nawl a ngeih cang si ahcun uknak nawl a ngei, biaceih khawhnak nawl a ngei, tuahchuak khawhnak nawl a ngei. He has the power to rule, the power to judge, the power to execute. Mah khakha Jesuh kut ah phan ai. Le mah cu lawng sarih lo biaceihtu ti tikah zeidah an qualification si ti ahcun an tlinhmi, an thiammi, midang nih a si hrimhrim ti an zumhmi zei si ti ahcun biaceihtu kha a ding in bia a ceih an ti zungzal. He is just, just. A ding, ding thluk lai rel nga ten bia ceih. Abraham nih Pathian kha zei ti kha Sodom le Gomorrah hrawh ding a kal tikah Abraham nih Pathian Bawipa vawlei pumpuluk tu biaceihtu nang dingthluk laireltu nih cun a ding ten pei bia na ceih ko lai cu. Biaceihtu nih kan Bible cawnpiak ning kha cu biaceihtu nih ding tein bia an ceih. A pahnihnak kha zei ti? An biachimmi paoh khi a hmaan. Your word is truth. Siseh an timi kha Pathian hmai a hmaan ti an ruah. Zeidah cang lai ti khi they have the knowledge. Zeidah cang lai ti an theih dih. A hmaan an ceih, a dik in an chah, a hmaan an theih dih hnu tikah dan an tat hna. Dan tat khonak nawl an ngei. Bawi Jesuh Khrih kut chung makha chung a phanh tikah khan kan nunnak ah hin ruah a haumi cu Bawi Jesuh Khrih hi kan Bible ca chungah a kan khamhtu le a kan dawtu le a kan zaangfahtu le a kan ngaithiamtu le a kan tlanhtu le a kan ṭanhtu ah kan ti lengmang hmaan el awk um lo. Kum zeizat dah kan theih cang mah khakha zeitluk ka sual zongah ka ngaihthiam a ka tlanh a ka dawt a kut chung ahohmanh an ka chuah kho lai lo. Nil thla zeizat dah kan aupi hmaan. Sihmanhsehlaw khamhtu lawng si lo Bawi Jesuh biaceihtu zong si. Le a biaceihtu ah a biaceih ning ah hin zumtu kan ca ruah ngai a hau ding ka timi cu a vorhlei mi kha thil ṭha nan tuah caah ka pa lawmhnak chungah va kal u pennak chungah thil ṭha nan tuah caah kehlei kha zeiti thil chia nan tuah caah ti lo zeiti thil ṭha nan tuah lo caah mah cu si ralrin a herh bikmi cu Thil ṭha nan tuah ca hi co u. A kehlei ummi hna cu thil chia hru nan tuah caah ti lo. Thil ṭha nan tuah lo caah. Mah khakha zumtu kannih nih kan ruang awk ngai hau. Mah cu si ahcun mah cu si ahcun zeitindah kan Khrihfa zumhnak ah hin Jesuh hi dawtu, khamhtu, tlanhtu, zaangfahtu, a kan humtu a si khatlei ah. Khatlei ah Jesuh hi kan biaceihtu a si. Thil ṭha kan tuh vialte lawmhnak in a kan cohlan ka pa inn ah kal u. Sihmanhsehlaw hihi nan tuah lo caah kal ko u. Ra u a ti lo, kal ko u ti ra. Mah kha pahnih kha kan zumhnak a um a pahnih in. Zeitindah mah hi kan dirpi ti lai pahnih, zeitindah kan pom ning si lai? Zaangfahnak maw biapi deuh dantatnak dah? Kan Bible ca ṭhawng veve nan dir. Vawlei cung i Bible sianginn zong kan kai i Sazate nan kan chimhmi le professor te nan kan chimhmi hna kha bantuk kha kha piahtana kha zeitin dah kan phisin lai ti a biapi ngaimi pakhat si. Mirang holh cun apologetics kan Khrihfa zumhnak zeitin dah he tan ning si a dir ning si ti. Ka sermon ka prepare mi chungah cun zei ka ti dah tiah caan kan ngeih lo caah mah cu piahtana cu the next time ah hmailei ka chim ṭhan te lai tiah ka ṭial. Sihmanhsehlaw caan kan nei minute pahra tal cu ka van chimh han lai ma kha kong kha. Professor C.S. Lewis Voi tam nawn a kong ka chim. A timi cu Pathian nih dawtnak a si ti cu kan fiang. Zaangfahnak ngeitu si ti kan fiang. Mi a ngaithiam, mi a dawt, mi a zaangfah. Zeitindah amah nih a tuah ciami kha zungzal caan hell ahcun mi a thlak khawh lai? Bawi Jesuh zong va si ai kon ngaithiamtu, tlenhtu, khamhtu Jesuh zeitindah amah minung, amah a zumtu, amah a dawtu, amah a ṭanhtu zeitindah hell chungah cun a thlak khawh hna lai? Tiah Professor C.S. Lewis an hal tikah a timi cu hi si. Pathian nih kan nunnak chungah hin ka lam in kal hna seh tiah kan duh zungzal. Ka dawtnak chungah um peng hna seh tiah kan duh zungzal. Cucaah cun biathli zong an kan chimh. Bianem te zong an kan lem. Biathlum zong an kan cawnpiak. A cheu nih cun si ngai kan ti kan i pom. A cheu nih cu kan duh lo. Awnem te timi kha mi tampi nih kan duh lo caah aw hrang deuh in a kan ti. Kan aw hrang deuh. Na si lo hi, na pial hi, na sual hi, khuamuihnak na kal lai dawh ka ti warning a kan pek. Kan duhmi tampi cu kan duh hlei lo. A donghnak ah cun a kan au hnawh a ti kan hnan. Khor chung na tla ko lai hi kir au in a kan au hnawh ti. Kan duh cheukhat cu kan duh hlei lo. Cu tikah cun Pathian nih zei ti okay kaan lem lengmang, kaan chimh lengmang, kaan nawl lengmang zeiti hmanh na ngah ti lo caah hell cah cun Satan sinah cun dam tein vong kal kun kan ti khawh ti ṭung lo a ti lai Pathian nih. Mah khakha si hram hlah usih la ti ka ruat peng. Mah kha cu si hram hlah usih. A dang pakhat bianabia i a ummi cu Pathian nih fa a kan canter ti Bible chung tampi um. God has adopted us for his children. A fale caah a kan canter. Fa ti tlak lomi kha a kan lak ṭhan. Ka pa na fal ti a ka si ti lo, sal a ka tuah ko cang timi kha a fa a kan tuah ṭhan. Adopted children, fa tuahmi kan si. Asinain siangpahrang fa ka si kan ti. Thaizing hla kan sak si lo ma? Siangpahrang fa kan si. Van a min ṭialnak chungah ka ca ka min ṭial si cang. Siangpahrang fa kan si. Sihmanhsehlaw siangpahrang fa na si ahcun siangpahrang fa bangin nung. Damiah bangin nung hlah. Lante bangin nung hlah. Atu i England i Queen Elizabeth fapa Charles, Charles fapa William, William i fapa um rih hoi. Mah khi royal family timi khi siangpahrang fale khi sianginn an kai tikah a dang te dok ca an chimh hna cu. Siangpahrang fa na si ahcun mah cu bia na hman lai. Na lam na kal tikah hitin lam na kal lai. Hnipuan naa hruk tik hi bantuk na si lai. Siangpahrang fa na si ahcun naa dang deuh lang seh. An cawnpiak peng hna. Saupi an cawnpiak hna. Kha bantuk cawnpiak ding an um tu an um. Cucaah England i siangpahrang fale hna khi an lamkal khi zoh hna la midang bantuk si lo. An biachimmi zoh hna la, an hnipuan hrukmi zoh hna la, an lu an khaizia, an kut an ken haizia midang bantuk si lo phundang ngaingai. Royal family siangpahrang fa na si ahcun siangpahrang fa nun in cawnpiak na si bantuk in nung. Pathian fa kan si ahcun, siangpahrang fa kan si ahcun, vancungmi kan si ahcun, zeicahdah Lanteye bantukin khua kan sak ṭheo? Damiah bantuk zialan kan tuah ṭheo. Zeicah zuri sabah in kan um ṭheo? Zeicahdah kan nupi le han kan i vuak ṭheo? Zeicahdah thong an kan thlak ṭheo? Mah khakha khati kan um i khawmihnak kan kal si ahcun Pathian mawhchiat ding si hlah kaw. Pathian nih pei kan ti lengmang kan ti khawh ti ṭung lo. Dam tein va kal ko ṭung, kal ko ṭung. Ra ti si lo, kal ko. Kan ti khawh ti lo cu ta. Aho mawhchiat dah si ma khakha? Pathian mawhchiat ding si lo. Nangmah, keimah. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih kan khamhtu a si hi kan i lawm tuk. Kan bia ceihtu ding a si zong hi i lawmh ding si. Zeicahdah biaceihnak vawlei cung ah a um? Bawi Jesuh Khrih nih Pathian mah zeicah biaceih ding a um? Van le vawlei tikah biaceih ding zeicahdah an tuah? The final judgment zeicahdah Pathian nih an tuah? Two reason a ruang pahnih. Pakhat, vengeance lehrulh Pathian nih a ngei. Na tuahmi cu na zun ko lai. Sual man cu thihnak si ko lai. Prophet hna nih Israel mi an ti hna zei an ti? Thli nan tuh, phuchim nan, nan zun. Prophet bia dah koi ma kha Israel mi pawl thli nan tuh, thlichia nan zun. Nan tuhmi nan zun ko. Sual man cu thihnak si ko. Thli nan tuh phuchim nan zun. Mah kha a tayami si. There is justice. Phuhlam um. Phuhlam um hlah seh law Hitler khi Pathian hmai ni khat khat dirnak caan a neih lo si ahcun Hitler khi a miat tuk lai. Pathian hmai ah biaceih caan a neih lo si ahcun Stalin kha a miat tuk lai. Pathian hmai ah biaceihnak um lo si ahcun Mao Zedong khi a miat tuk lai. Kan Kawlram general hna zong khi nan si men lai ti ti ṭha an si. Zeizat dah an thah cang hna. Phuhlam cu Pathian sin a um caah a ṭia lomi cu ṭia ding in tuah caan a phan lai. Mah cu kan hngak. Mah cu Bawi Jesuh Khrih kut chungah um. Van le va le tikah bawi in siangpahrang ra lai. Vancungmi nih an zulh lai. A bawi ṭhutdan ah ṭhu lai mi vialte a khawmh dih hna lai. A ṭhen hna lai. Mah kha pa kha a kan khamhtu a si tiah a sinah leu siu. Kan biaceihtu hmai ah khan a sinah i leu siu. Kan himnak lung Jesuh a si, thlichia hran i kan dornak. Kan Khrihfa zumhnak si cu. Biaceih hmai kan din tikah kan i dornak cu Jesuh si, a sin a leu siu. Kan biaceihtu lawng si lo kan khamhtu si a pahnih in a cem kan i lawm tuk. Pathian min sunglawi seh. Ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian na biathiang kan chimmi hi kan tlak lo, kan chim khawh lo, kan theih khawh lomi tampi a um ko. Kan chimmi hi kan bawm, kan ngaihmi zong kan bawm. Thlarau Thianghlim in bianung ah canter. Na minung kan si, na sinah kan lek khawh nakhnga, na sinah kan i dor khawh nakhnga zaang kan fah. Na minung kan si caah na minthannak kan hmang ko. Pakhat cio hi thluachuahnak kan pe. Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam, kan Pa Pathian. Amen.